makan. Bang. Kan gue nih. Kok kagak mau berbunga ya? Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Min. Pon, kenapa lu? Kok nggak berbunga? Iya, Tong. Gimana gua mau berkembang? Dikasih pupuk juga enggak. Kenapa katanya dong? Kata nih pohon, Pok jarang ngasih pupuk. Terus nyiraman cuma 1 kali seminggu. Oh iya, makasih banyak ya, Tong. Nebak-nebak. Beres kerjaan lo beres, musola bersih. Pergi sana. Iya. Dadah cinta. Udah cinta. Pak Ustadz. Fatime, ngomong-ngomong si Fitri kemana ya? Dia tadi barusan aja nemenin si Entong pergi ke rumahnya Pak Sabar nganterin kue. Oh, ke rumah Pak Sabar sama si Entong ya nganterin kue. Jadi Pak Ustadz, si Pipit nemenin si Entong, soalnya dia anteng. Sama kayak emaknya, emaknya juga anteng kalau ditemenin Pak Ustadz. Iya, kalau ente sih bukannya anteng. Ya taruh deh ente anteng, tapi aneh yang puyeng. Apa Pak Ustadz? Hah? Enggak, itu tadi ada orang nyariin lempuyang buat apa ya? Lempuyang. Ya udah, kalau gitu saya permisi dulu ya. Assalamualaikum, Fatime. Waalaikumsalam. Yang diharapin cepet-cepet pergi. Kagak diharapin malah dateng. Asar Pak Ustadz. Kagak boleh lihat orang senang. Bolehnya ngeganggu aja. Mana Samin kagak ada lagi. Yang kecil lagunya suara kok. Bang Salim! Gile, Pok. Ngapain sih main panggil aja, Pok? Emangnya tukang rujak apa? Ya, Bang Salim, hari ini kelihatan cakep bener. Ganteng banget deh. Ganteng udah dari bocah, Pok. Ayo, Pok. Pinjam duit dong, Bang. Ada ujungnya yang kagak enak. Kagak tahu apa, Pok. Ayo lagi merana. Rasain, Pok, hati ayo. Rasain. Kenapa hati abang? Kan udah ketemu belahan jiwa, pasti udah seneng dong, gembira. Yang ada senep ayo, Pok. Ya udah, pokoknya ayo pinjam duit dong. Kagak ada. Lagian pan, ayo. Ingat gak minjem duit ayo belum dibalikin? Minjem dari mana? Deh, enak aja. Cenggot ya goban. Goban. Empok tuh yang kayak gaban. Ah, bodo amat. Pura-pura lupa lu ngutang sama gua lu. Gua sumpahin lu biar digigit ikan lu. Empok sendiri yang salah, kenapa pakai nyumpain orang? Ganti rugi, gua bawa nih semua, gua bawa nih. Pok, jangan, Pok. Bawa semua nih. Kalau mau bayar. Bayar. Berapa jadinya? Empok ada duit berapa? Berapa ya? Nih, 2.000. Ya, cuma 2.000, Pok. Mana dapet? Jadinya mana? Yang ini nih, Pok. Kecil amat. Kalau mau gede, no. Di empang ambil sendiri. Lu gua ceburin di empang. Enak bener, Pok. Udah bungkus. Kenapa ya kecil ya? Ntar kita piara jadi gede ya. Cepetan. Deh, no duitnya no. Kembaliannya. Astagfirullahaladzim. Mbak Be. Be. Kok bunga yang ini layu sih, Be? Mbak Be juga nggak tahu kenapa ya. Assalamualaikum. Oh iya, nih, Pak Sabar, titipan kue dari Mak. Wah, alhamdulillah rezeki. Makasih ya, Tong ya. Tong, ngomong-ngomong, ini siapa, Tong? Oh iya, kenalin, ini namanya Pipit, keponakannya Pak Ustadz. Oh. Mana bagus? Iya. Pak Sabar, kok bunganya pada layu sih? Ayo juga kagak tahu, Tong. Tiba-tiba. Bentar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Tanaman, kenapa lu? Kok bunganya pada layu? Tong, Pok Jamilah lupa nggak ngasih aku pupuk udah 3 minggu, makanya aku lapar banget. Kasih tahu ya, Tong. Tong, lu ngomong sama tanaman? Gini Pak Sabar, kata nih tanaman udah 3 minggu nggak ngasih pupuk. Astagfirullahaladzim. Iya, Be. Tong, Mpok lupa ngasih tuh tanaman pupuk. Yaudah deh, cepetan kasih pupuk ya. Iya deh, Tong. Ntar Mpok Jamilah kasih pupuknya, ya. Nah, udah kalau gitu Pak Sabar, Pak Jamilah, Entong pamit dulu ya. Tadi pas waktu lo ke tempatnya Pak Sabar, lu ngelihat ada Pak Ustadz di sana? Oh, nggak ada, Mak. Yang ada cuma Pak Sabar sama Pak Jamilah doang. Amanya kenapa, Mak? Mak kangen ya? Kagak. Assalamualaikum. Ini. Pak Sabar. Ini ada oleh-oleh untuk Topan sama Entong. Oh, iya Pak Sabar. Makasih banyak. Duduk dulu Pak Sabar. Tumben nih Pak Sabar, malam-malam datang kemari. Ada apa? Gini Fatime, ini kalau lu setuju lo ya. Gimana kalau Entong bikin balai pengobatan untuk hewan dan tanaman? Gue ngeliat dia kayaknya ada bakat loh, dan pinter Entong. Buktinya tanaman gue yang layu bisa hidup bagus sekarang. Dan dia bilang karena kurang pupuk. Wah, hebat banget kan Entong? Gimana, setuju? Terserah Entongnya aja, pokoknya Ais setuju. Apalagi gue, Fatime. Pengennya sih kalau Fatime mau, gue aja kawin cepet-cepet gitu. Gimana? Cepet kawin. Perasaan tadi kagak ngomong kayak begitu. Kalau gitu, gue pamit dulu ya Fatime, ya Tong ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gue coba ngajakin. Gue salah dengar kali ya. Doa dulu. Entang aja lo. Bos, dia punya ilmu kali. Apa? Hah? Si Udin ngada-ngada aja punya ilmu. Mamat. Berisik teman sih ya. Mama keke lagi turu tidur. Ngerti gak sih? Oh, gosipin mama kek. Ngomongin mama kek Mbak Ayu ya. Perawatan apa sih? Ya nggak? Kan? Aku tuh, Nek. Aku lagi kagak ada. Sakit deh. Apa mending sama hubungannya? Awas ya, anak gede mending. Kayak mama kagak istirahat kek. Tendang kabehan kok. Lu Siti, ngomongin tong aja. Gue kan yang dimarahin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sengaja nih, saudara-saudara semua, gua kumpulin di balai pengobatan hewan dan tumbuhan yang sengaja gua buat untuk membantu permasalahan yang mungkin terjadi pada hewan-hewan pemeliharaan dan tanaman yang punya Anda punya, ya. Yaudah, sekarang boleh mulai. Taruh. Yang ini dulu. Tolongin abang, Tong. Bebek abang udah 2 minggu kagak bertelur. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Bek, kenapa lu? Gimana gua mau bertelur? Dikasih makannya juga dedek. Sekali-kali dong bekicot sama kangkung yang bergizi gitu loh. Oh, gitu. Dia kata apa, Tong? Nih, Bang. Pasti abang ngasih makan dia kagak yang bergizi. Emang nih bebek udah 2 minggu kagak gua kasih makan yang bergizi. Kalau begitu, makasih Tong ya. Iya, Bang. Ini buat lu Tong, ongkos pengobatan nih. Makasih, Bang. Tolongin gue, Tong. Kebo gue males banget ngebajak, Tong. Kali-kali aja lu bisa, Tong, bikin dia rajin, Tong. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Kebo, kenapa lu? Kok nggak mau ngebajak sawah? Gua lemes, Tong. Orang gua jarang dikasih makan sama majikan gua. Suruh gawe terus. Tolong bilangin ya, Tong. Bang, pasti abang jarang ngasih dia makan. Bang. Kan gue nih. Oh, kagak mau berbunga ya? Bismillahirrahmanirrahim. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Min. Bon, kenapa lo? Kok nggak berbunga? Iya, Tong. Gimana gua mau berkembang? Dikasih pupuk juga enggak. Kenapa katanya, Tong? Kata nih pohon, Pok jarang ngasih pupuk. Terus nyiraman cuma 1 kali seminggu. Oh iya, makasih banyak ya, Tong. Nebak-nebak doang. Allah, bos, Loboni penipu. Penipu. Mama kasih tau dulu. Aduh. Kenapa sih? Meh, Mama kayak dengerin. Ada yang denger nggak? Si Entong tadi ngomong apa? Emang si Bos kagak denger apa? Ya, Udin. Si Bos pada denger. Orang kupingnya dikorek-korek mulu. Wah. Ah, demak dasar lu. Enak aja lu main korek-korek. Keturunan ini dari pabrik. Iya ya, si korek-korek kuping lagi ngetren. Wong ayu karo gagah sing korek-korek kuping. Tren. Met, kowe kudu golek cara. Kepriben carane nyuri mantrane si Entong. Biar kowe bisa ahli kayak si Entong. Tapi gimana caranya? Mikir. Ya udah, pikirin dulu. Ya ide. Ngaget-ngageti. Make kelinci kita pura-pura aja bawa ke balai pengobatan Entong. Bilang aja kelinci kita lagi sakit. Jadi ntar pas Entong baca, Memet catet.